Tawm khat hong pian e, lungdam ing. In, Sia Pau pen, Sia Pau pen ka khuapih hi na, mi mawkmawk hi lo. An langte sa nasia zaw hi ung cih tua. Tuate ko khua ngen nung pen Pasian nasem tampi tak a pianna hi in, i vekin thei nian Sia Hau Lian Khamte, Sia Kham Bawite unau, Sia Hau Gote, Sia David Sumte, tun Sia Pau hi in, kei hi na, tuate Mengla dong senior pastor pa U Thang, Sia Thangte kipan in ko bel hun zat la siam, a thuk king zong siamte pawl hi ung, ka mel zong i thuai le hi ung cih tua gen nuam ing na. In tuni kong pai leh ka thangah mahmah den a, i siapa na, i Sunday school te pan la cin, Sunday school te kai ciah i nu gual zong om ai cian no, tua bang thangah ngiat ing cih tua hong gen nuam ing. Aw, ka siam, siamah nu zong hoih in thupi kan lai. Hi na Sunday school pen adult hiam, youth hiam cih khat hi in cin, thangah mahmah in, tuate Mangpau na na siam mahmah uh cin, Doctor Sasa gen dan le mailamte Chin Pyine ah university phuan ding hanga, tuate Mangpau 100% a sit mahmah in a lecture sem ding hiang, professor sem ding hiang cih tua hong zawn nuam ing. Tuate kei tu laitak Korea gam ah Cimnuai innkuan ah senior pastor ka sep laitak hi a, tua kawmin a PhD a man dektak lian hi ing in a, hong zin paksa hi, vacation sung zin paksa hi ing in a, Sia Pau tawh Korea zong kum 2 kum 3 sung om a, ka nih vua zong company hong sem khawm in, Sia Pau zong kizen ngiat, kei zong kizen ngiat in, ka nih vua a sem khawm ngiat in, ko bel hiai tak a part time pen Korea pau Arabite ci in a, lawmte pau na Arabite bel baih mahmah kei ci in a, ko ka nih vua sem khawm a kingi kei hi in a, amah tua laitak a kei bel zi nei nai keng, tua lai in a amah pen zi nei khin hi in a, phone pen tu laitak messenger dan om lo in a, phone sung a bang ka zi ngai mahmah ing ci khong phone sung a gen tak ciah kei zong zi deih baih e, tua thu ngen kei e. Tua a lawmnu phone, i sianu koi a le, aw, den a pen maw, na sia lua. Halleluiah. In a, a zi kiang bang nong ngah hiam ci khong dong in a, ong ngai mai ing U Pau ci in a. Tua bel a thusim khong gen pak hi in a, na na kiphin kei un a. In tuate khangno tam nei ca tawmcik gen pak sai ning in a, kei zong, kei tangval hi nawn lo ka hi maw tua. Telsiam un a, ka zi neih ma in a, a chet tawm khat ka gen, Topa kei pen tun tompi nga le le mat li le lang pha kai ciang kei sangsang zaw zing pia in cin thu ka ngen a, tuate buai nga khat zong deih ing, Pasian nasem zong deih ing, ei Zomi mah deih ing cin, tua teng, tua ciang kei sanga nau zawk a tawm pen kum 5 pan a tungsiah, nau theithei hoih zaw maw, pasal theithei ding a. Tua teng ka nget le, ka nget dan le ka nu deih ing kituak in a, tua zong YCC a youth pastor sem khat hi in a, Siama San Nu a kici khat hi in. Kei zong tua YCC a lecture part time ka sep laitak kimu kha citciat in, amah nisim a pen kei khasum piang pai pen, amah na khasum piang pai hang pen kei pen a lawmpa ding na hi citciat mate. In a, tua le amah khatvei kai nang hawh le ka nu na, hih pen, hih nu pen hoih hi vaw, ka nu teek tai cia kum 80 hih nupite theih dan a, hih nu tawh kiteng le chuih, hih nu tawh kiten kei le ka sih bang hi ci. Kei bang a ngai lo khin tai. Tua le nu, nangmah deihna hi le kiteng mah ning ka ci in a. Pasian deihna, kei deihna le Pasian deihsakna le ka nu deihna kituak in 100% perfect lian hi. Halleluiah. Tua kawmah hih khangno teng gen nuam, tua teng nga banah, ahi thei le ngen nung khua suak khat na la le ciang hoih zaw ka lai ding hi cih tua. Numei hi ta le pasal zong hong it ngiat ding, hong ngai ngiat ding hi. Kei ka lawmnu bang ka kingaih zawh, ka kiten zawh kum 10 pha khin ta pasal khat nei ung in a, a min pen Lian San Nuam, San Nu ci in a. Ngai lua ka hih manin theng hani ci pahpah ing in a. Tua le ko nupa khat bek kitawng thei kha sia le, San Nu, San Nu ka ci. San Nu ma pio ne, hani be pio. Zen a, hi in a, Topa na innkuan sung ki-itna hong pia a. Tua ciang hi takah sanggam khangnote kong hanthawn nop in a, a tomno kong gen nopna, hih US bylaw in a, kikhen kuan hong pia bang ia khong ci kei ni in a, Zomi mah zong na ci lel un a, zong khantawn mai in a tisa nei mah na na la un a, mate, in hong ngai takpi ding maw, ka sih dong, mate, nong tenpih zo ding maw, a cihte bek mah na na tenpih un cih. Tua hi leh Topa'n no thupha hong pia ding a, in a sawt lo in zong hih pawlpi zong kong et ciang tukum sung mah dim pah lel nute. Ci in a tua ka khah sung kong muhsak hi. In Topa na na vek un thupha hong pia uh hen la, hiah Sia Paupi zong pen EBC a ko kum 4 sung sang a kah khawm, lai sung sang kah khawm hi ung cih. Tua tu in kimu thei lungdam hi, Topa'n thupha hong piaksak ta ni le. Na sia lua mate. Ka khuapihpa bel. Kei kei bel kuate hi, ka lawmpa bel ka khuapihte hi cih dan na hong ci pian mawk in ah. In, khuapihte hi lam a thei nawn lo hiam a ci pian hi zaw in ah kei bang in a na khat nawn lo hi in ah. Amah Yangon ah khang lua